Mis sa arvad, mis juhtub, kui vett täis pudelisse paar auku torgata? Teeme proovi. Nüüd on pudelis augud, kuid vesi püsib ikkagi pudelis. Mis nõiatrikk see on? Tegemist on lihtsa füüsikalise nähtusega. Pudel laseks vee hea meelega välja, kuid aukude ees on nähtamatu sein nimega õhk. Selles videos räägime rõhust gaasides ja vedelikes. Enne aga kasut selle video vaatamise juurde, tasub üle vaadata, kuidas rõhk käitub tahkete ainetes. Kui rääkida rõhust gaasides, siis on midagi, millega me igapäevaselt ja kogu aeg kokku puutume. Õhurõhk. Õhk on gaaside segu meie ümber. Me oleme sellega nii harjunud, et ei märka ei, kuidas ta meid ja meid ümbritsevat rõhub. Meie kohal olevat õhku võib vaadata gaasisambana, mis allpool on tihedam kui üleval pool. Samamoodi sambana saab vaadata meie kohal olevat vett, kui me sukeldume näiteks. Kuid veesamba tihedus sügavusest nii suurel määral ei sõltu. Õhurõhust räägitakse meile ilmateates, kus õhurõhk antakse merepinna kõrguselt. Rõhu mõõtmisel kasutakse erinevaid mõõtühikuid. Ilmateates räägitakse tavaliselt hektopaskalitest. Normaalseks õhurõhuks loetakse 1013 hektopaskalit, ehk 760 mm helavõbedasammast. Millimeetrid helavõbedasamba kohta kasutatakse ka meditsiinis vererõhu mõõtmisel. Normaalseks vererõhuks loetakse rõhku 130-85 mm helavõbedasammast või alla selle. Kui me ka auto või ratta rehve õhku täis pumpame, räägitakse hoopis baaridest või atmosfääridest. Näiteks tavaline auto rehvirõhk on 2,2-2,4 baari. Rõhuühikuid on tegelikult veel, kuid siin nimetatud on kõige levinumad. Loomulikult on võimalik kõiki need ühikud omavahel teisendada, kui sa tead enda vahelisi seoseid. Õhurõhu abi kasutame märkamatult oma igapäevases elus. Mahlakõrrega juues või iminappa abil midagi pinnale kinnitades. Kas sa tead, et mägedes keeb vesi madalamal temperatuuril kui mäejalamil? Mägedes on õhurõhk väiksem, sest meie kohal olev õhusammas on väiksem ja õhk hõredam. Seega ei vaja vee molekulid vedelikust väljumiseks nii palju energiat, sest ka rõhk vedeliku pinnal on madalam. Ka meie oma kehas toimuv sõltub õhurõhust. Näiteks sisekõrv ei ole atmosfääriga ühenduses ning kui rõhk väljaspool kõrva muutub, siis tekib kahel pool trummikilet rõhkude erinevus. Sellise rõhkude erinevuse tõttu surutakse trummikilet kas sissepoole, kui õhurõhk suureneb, või tõmmatakse seda väljapoole, kui õhurõhk väheneb. See on põhjuseks, miks lennukiga õhku tõusmisel või maandumisel kõrvad lukku võivad minna. Neelatamisel see tunne enamasti kaob, kuna neelamise ajal ühendatakse sisekõrv välisõhuga ning rõhud kõrvas võrsustuvad. Võtame nüüd mänguga vedelikud. Kas sa tahaksid teada, kuidas oma jõudu mitmekordistada? Läheme tagasi veepudeli juurde ning teeme siin auke juurde ning avame seejärel korgi. Kas paned tähele, et vesi voolab kõigist tehtud aukudest, mis veepinnast allapoole jäävad? Kui pudelis rõhku suurendada, siis muutub veesurve tugevamaks kõikide aukude juures. Miks see nii on? Kui tahkes aines mõjub rõhumisjõud vaid rõhumisjõu suunas, siis kinnises anumas paigal seisvatele vedelikele ja gaasidele avaldatud rõhk levib igas suunas ühte moodi. Seda reeglit nimetatakse prantsuse füüsiku Blaise Pascali järgi Pascali seaduseks. Miks rõhk gaasides ja vedelikas tahkainega võrreldes erinevalt toimib, on seotud aineosakeste vahelise vastastik mõjuga ja nende liikuvusega olenevalt aine olekust. Aineosakeste liikumise kohta saad rohkem uurida sellest videost. Pascali seadus on hästi kasulik seadus. Just selles on peidus saladus, kuidas oma jõudu suurendada. Seda seadust rakendades saab väga väikest jõudu kasutades tõsta väga raskeid asju. Näiteks autot, maja, kraanat, lennukit. Aga kuidas? Lühike vastus oleks, kasutades hüdraulist tungrauda. Kuidas see pisike tööriist meie jõu mõju nii suureks muudab, et vajadusel näiteks auto üles tõsta? Kujutame ette, et meil on inimene oma jõuga ja auto, mis kaalub 2 tonni. Mis juhtub, kui see inimene püüab oma käte rammu, no ütleme, 400 newtonit jõudu kasutada auto tõstmiseks? Ilmselt mitte midagi. Aga kui võtame paagi vedelikku ja 2 kolbi, ühe väiksema, teise suurema. Nüüd, kui inimene oma jõuga väikest kolbi alla surub, siis suur kolb hakkab tõusma ja tõstab auto üles. Mis nõidus see on? See trikk toimib tänu rõhule, mis vedelikes avaldub igas suunas ühtemoodi. Ehk kui ma ühelt poolt vedelikule survet avaldan, siis see mõju avaldub ka anuma teises otsas ja hakkab sealt poolt muuhulgas vedeliku üles lükkama.
Aga kuidas see ikkagi rohkem tõsta aitab? Nagu oleme õppinud, siis rõhk sõltub kahest näitajast. Jõust, mis pinnal avaldatakse ja selle pinna pindalast. Võtame näiteks väikese kolvi pindalaga 1 ruutsentimeeter ja avaldame sellele jõudu 350 newtonit. Ehk siis selle kolviga me avaldame vedelikule 3,5 megapaskali suurust rõhku. Milline rõhk mõjub siis teisele kolvile, kuhu toetab auto? Kuna rõhk mõjub igas suunas ühte moodi, siis ka seal mõjub see sama rõhk 3,5 megapaskalit. Olgu suure kolvi pindala 100 ruutsentimeetrit. Nüüd me saame arvutada, milline jõud seal mõjub. Ja näe, kui me avaldame väikesele kolvile jõudu 350 newtonit, siis autole mõjub hoopis rohkem 35 000 newtonit. Kust see tuleb? See tuleb kolvide pindala erinevusest. Mida suuremale pinnale jõud mõjub, seda väiksem on rõhk. Kuna rõhk oli siin kogu aeg sama, siis pidi suurenema jõud. Ehk vedeliku abil me saame hoida sama rõhku ja pindaladega mängides saame väikesest jõust teha suure. Nüüd on sul tänu Pascali seadusel teada saladus, kuidas oma jõudu mitmekordistada. Lähme tagasi pudeli ja vee katse juurde. Kas panid tähele, et samale kõrgusele tehtud aukudest voolab vesi välja enam-vähem sama survega? Samas erinevatel kõrgustel asuvatest aukudest voolab välja vesi erineva survega. Mida madalamal on auk, seda kõrgem on vedeliku sammas tema kohal. Seega vee mass on suurem ja seda suurem on raskusjõud, millega vedelik pudeli seina mõjutab. Seega mõjutab survet vedeliku samba kõrgus. Vedeliku samba rõhku on võimalik välja arvutada lihtsa valemi abil. V võrdub roo korda G korda H. V tähistab siin rõhku paskalites. Roo on vedeliku tihedus kilogrammi kuupmeetri kohta. G raskusjõutegur ühikuga newtonit kilogrammi kohta. Ning H on vedeliku samba kõrgus meetrites. Tähiste meelde jätmisel aitab inglise keele tundmine. Vedeliku samba rõhk on võrdeline vedeliku samba kõrguse ja vedeliku tihedusega. See tähendab, et mida tihedamas vedelikus keha asub, seda suuremat rõhku vedelik tal avaldab. Sama kehtib vedeliku samba kõrguse kohta. Mida sügavamal keha vedelikus on, seda suuremat rõhku vedelik tal avaldab. Pea meeles, et see valem sobib vedelikest rõhu arvutamiseks. Õhurõhku sellega arvutada võimalik ei ole, sest erinevalt vedelikest saab gaase kokku suruda. Seetõttu sõltub õhutihedus sellest, millisel kõrgusel ollakse. Nii on kõrgemal õhutihedus väiksem, õhk on hõredam ja madalamalt suurem. Valemaga sellist muutust ei arvesta. Vee all mõjutab meid lisaks vedeliku sambarõhule ka õhurõhk. See mõjub vedeliku pinnale ning kandub siis Pascali seaduse kohaselt ka vee alla. Seega võime öelda, et rõhk vedelikus võrdub õhurõhu ja vedeliku sambarõhu summaga. Õhurõhu juures rääkisime õhurõhu mõjust meie kõrvadele lendamisel. Rõhu oluline mõju ilmneb ka siis, kui sukeldume või tegeleme mägironimisega. Ilma varustuseta või vastava treeninguta on ohtlik mõnest meetrist sügavamal sukelduda või mõnest tuhandest meetrist kõrgemale ronida. Näiteks võib sukelduja pinnale tõusmise käigus kopsurõhk ületada vererõhu. Selle tulemusel surutakse õhk vereringesse, mis võib olla surmav. Mägedes aga langeb kõrguse tõustes õhurõhk ning kopsudesse surutakse järjest vähem õhku, mille tulemusel võib lõpuks hapniku puudus viia surmani. Rõhku vedelikes ja gaasides on võimalik ka mõõta. Õhurõhu mõõtmiseks kasutatakse baromeetrit. Kinnises süsteemis nagu autokummis, gaasitorus või veetorus kasutatakse rõhu mõõtmiseks aga manomeetrit. Kokkuvõtteks. Kõrguse suurenedes õhurõhk väheneb. Normaalrõhk on 1013 hektopaskalit ehk 760 mm helavõbere sammast. Kinnises anumas paigal seisvale gaasile või vedelikule avaldatav rõhk kandub edasi igas suunas ühte viisi. Vedelikus on samal sügavusel rõhk alati igas suunas ühesugune. Vedelikusamba rõhk on võrdeline vedelikusamba kõrguse ja vedeliku tihedusega, ehk P võrdub roo korda G korda H. Gaasi ja vedeliku rõhku mõõdetakse manomeetriga, õhurõhku mõõdetakse aga baromeetriga.